Ez Doktor Selahaddîn Muhammed Qadir ez li Kurdistanê parêzer bûm. Ez Doktor Selahaddîn Muhammed Qadir ez li Kurdistanê parêzer bûm. Niha ez pêzanê yasayî me we wergêrê çend ezmanekî me li Dadseraya Îstanbul. Wê çaxê ez xwendekar bûm. Berî her tiştekî ez dibêjim ku berî 32 sala balafirên artêşa Iraqê hat kîmyabarana Helebçe kir. Muşkîla ew e yanî gîrûgirifta milletê me ew e ku milletê me milletê Kurd milletekî bêkes e. Heta niha kesek berpirsyarî berpirsyarî li ser wî sabit nebûye ku ew kîmyabaran Iraq kiriye, Îran kiriye li nav civakên navdewletî xuya bûye, sabit bûye ku Iraq ew tişte kiriye lê lê vê çaxê Iraq înkar kir û ji ber ku dewletên mezin mîna Amerîka û dewletên Ewropa hem arîkariya rejîma Be'sa vê wextî dikirin, vê çaxê dikirin û şirketên ku kîm maddeyên kîmyawî û çekên kîmyawî dabûne rejîma Iraqê hemî şirketên Ewropî bûn, ji ber hindê xwe bêdeng kirin. Li wê çaxê kesek nedixwazî ku rejîma Iraqê biket berpirs li vê kîmyabaranê. Ji ber hindê heta niha hîç berpirsiyariyeteka navdewletî çênebûye we milletê Kurd nekariye heqê xwe bistînit seba vê kîmyabaranê ve vê cînosaydê. Bajêrê Helebçê vê çaxê bajêrekî mezin bû yanî nêzîkî sinûrên Îranê bû. Ez bi xwe xelkê Hewlêrê me, ez xwendekar bûm lê jimareka mezin hevalên me hebûn ku ba me dixwandin xelkê Helebçe bûn. Ez bi xwe çend car berî kîmyabarana Helebçe ez çûma bajara Helebçê. Yanî bajarek pir xweş bû, bajarek pir zindî bû, bajar pir çalakiyên zanistî û dînî û pîşesazî bûn. Yanî xelkekî çalak tê de hebû. Lê bi lêdana Helebçê xelk Heta niha her kes, her terefek, terefek dî tawanbar diket, tometbar diket ku nehêlane xelk bikevin derve. Wextî lêdana lêxistina Helebçe millet man. Millet dibêjin ku bi zor guşar li ser me kirine ku em bimînin li bajêrê. Çaxê lêxistina Helebçê bi balafirên cengî Iraqî millet hemî li nav bajêrê de bûne. Ji ber hindê ziyana xelkê me pir mezin bûye. Jimarek jî ji hevalên min ku ba min xwendekan bûn şehîd bûne. Yanî heta niha dibêjin 5000 kes şehîd bûne, 10000 kes birîndar bûne. Lê heta niha jî birîn gelek birîndar hene. Jimareka berçav birîndar hene ku li birînên wan kor e, bi korî maye, an jî çavê wan nabinit. An jî zarok hene wex çaxê lêxistina Helebçê ketîne malbatên Îranî heta niha gelek zarok hene dizivrin malbata xwe ya eslî. Ew jî yanî gîrûgirifteka nû çêkiriye. Lê gîrûgirifta here mezin, girifta here mezin û astenga here mezin seba Helebçê ew e heta niha berpirsiyariyeka qanûnî çênebûye. Yanî Kurd dawa heqê xwe nekiriye ne li hikûmeta Iraqê ne berî jî li rejîma Be'sê ew katê. Hûn dizanin Saddam Husên bi tawana Duceyl li başûrê Iraqê hat li sêdaredan yanî hat îdam kirin. Hêzên Îranî daxilî bajarê Helebçê bûn û ba alên Kurdî, grûpên Kurdî, grûpên çekdarên Kurdî pêşmerge daxîl bûn û hikûmeta Iraqê jî bi xwe kîneka wî li ser Helebçe hebû çunku Helebçe milletekî şorişgêr tê de heye. Yanî. Pêşîniya wan li kurdînî û li misilmanetî pêşîniyeka berçav e. Ji ber hindê yanî dixwast li derfetekî digerha ku tola li xelkê bêtawanê Helebçê bistînît û mixabin ew lêxistin çêbû. Niha berî her tiştekê Helebçe heqê xwe nestandiye. Niha biçî bajarê Helebçê, ez çûme, bajarekî wekî yanî awedanî têda niye, proje têda niye, pîşesazî têda niye, heta li damûdezgehên xwindevaniyê jî bi awayekî pêtivî têda nîne. Yanî Helebçe Niha jî mezlûm e, berî zêdetir mezlûm bûye lê niha jî mezlûm e Helepçe. Yanî û Kurd jî heqê Helepçe nestandîne, berpirsiyariya navdewletî niha nîne û kesek xwe ne dewletek xwe nekirî te berpirsiyar li komkujiya Helepçe. Ez hîvîdar im rojek bihêt berpirsiyariya qanûnî sabit bît û xelkê Helepçe jî heqê xwe bistînin û Helepçe jî avedan bît û pêş bikevît li alên pîşesazî û li alên zanistî û heqê xwe bistînit. Çimkî niha jî Helepçe mezlûm e. Berî jî mezlûm bû niha jî mezlûm e. Helepçe melbendê Şaîr û edîbên Kurd e, melbendê zanist zanistiya Kurdistanê ye û niha sîmbolê Kurdistanê ye Helepçe. Yanî şayisteya rewşeke pir baştir e. Lê mixabin niha em nabînîn. Înşallah belkî li ayînde em tiştekî baştir ji bo Helepçe bibînin. Ben adım Sadun Muhammedi. İstanbul Üniversitesi'nde doktora öğrenciyim kelam bölümünde. 1988 yılında Halepçe bölgesinde doğmuş oldum. İlk okulum Halepçe bölgesinde. Sonra Erbil'e taşındım. Sonra yüksek lisans doktoraya buraya geldim. 3 yıldır buradayım. İran-Irak savaşı 8 yıl sürdü. 1980 88'e kadar. Yani savaşın son yılında Halabca katliamı oldu. Halabca bölgesine İran sınırına yakın. Oradaki Kürt peşmergeleri çok etkileniyordu. Bir de Halepçe öyle bir durumu var. Yani insanları, muhiti öyle bir durumu var. Hiçbir zaman hiçbir zulme kabul etmiyorlar. Her zaman zulmün karşısına çıkıyorlar. Yani Kuzey Irak'ın Kürdistan'da ilk nümayiş yapanlar, ilk Saddam rejimine karşına çıkanlar Halepçe bölgesine oldu. Yani 1987 bir katliamın bir yıl önce büyük bir nümayiş yaptılar. Zulmün karşısına çıktılar. Birkaç kişi öldü, birkaç kişi kaçtı İran tarafından başka taraflara. İran katliamın önceden İran arteşi orada bir güçlü bir savaş vardı. İran arteşi peşmerge Kürt peşmergeleriyle Halepçe bölgesine girmiştiler. Yani belki diyelim onların eline düşmüştüler. O yüzden Saddam hem İran hem peşmerge Kürtleri hem medeniler İran, Saddam zulmüne selam yöntemine kabul etmiyordular. O yüzden dedi ben bir şey yapalım, her şey her kimseye yani hayatta kalmasın, hayatına kaybediyorsun, tüm düşmanlarıma yani yok edelim. O yüzden kimyasal bombayı attı orada. Tabii ki orada çok medeniler vardı. Yani 2 hafta önce, 1 hafta, birkaç gün önce kaçanlar vardı. Medeni kaçanlar, onlar tahmin ediyordu kimyasal bombayı atıyorlar. Yani Halepçe'nin çoğu şehire terk etmiştiler. Bazen İran tarafına, bazen Süleymaniye başka bölgelerin tarafına gitmiştiler. Ama bazen medeniler hemen o kadar yani savaşın güçlü, o kadar Saddam yani sert bir tepki gösterdiği tahmin etmiyordular. Çoğu şeyin kaldılar şehrin içerisinde. Bu arada yani en az 5000 kişi hayatını kaybetti ama ondan dolayı çok kayıp şey kayıp olanlar var. Henüz bir eseri yok. Mesela benim ailemde iki amcam henüz hiçbir eseri yok. Olmuş mular, hapiste midirler, hayatta mıdır? Yani bilmiyoruz. Yani onlarca bebekler kayıp olanlar var. Hiçbir eseri yok. Gençler, kadınlar, adamlar. Yani diyelim Halepçe katliamdan sonra problemi daha büyük oldu. Şimdiye kadar yani 30 yıldır Halepçe insanları hep psikoloji dertlerle karşılaşıyorlar. Yani fiziksel dertlerle karşılaşıyorlar. Çok mesela akciğeri hastalıkları var, ten hastalıkları var. Yani yüzlerce aileler var. Yani bugüne kadar o macerayla hayatını devam ediyorlar. Bazen birkaç kişi kaybedenler var. Bazen babası, bazen çocukları, bazen annesi. Yani daha bitmedi. Şimdiye kadar o sorunlara devam ediyorlar. Halepçe insanları, hastalıkları yani diyelim muhiti daha çok şeylere ihtiyacı var. Sağlık alanında, mesela ekonomi alanda, eğitim alanda yani çok şeyler var. Daha çok evler var. Yıkılan evlere daha aynı şekilde devam ediyor. Yani 30 yıldır hiçbir şey yapmadı. Okullara ihtiyacımız var. Yani çok şeylere ihtiyacımız var. O yüzden yani katliam sanki bu yılda oldu, bugün oldu. Yani o kadar dertler var. Halepçe o derdine göre çok az yaptılar. İnsan bu mahallede birkaç ev, bu mahallede birkaç ev. Yani bazı mahallelerde tam yıkılmış. Yani birkaç ev ne yapabilir insanlar? Yani şimdiye kadar Halepçe bölgesinde oradaki insanlar Kürdistan hükümeti biraz karşısı çıkıyorlar. Yani hep devlete destek etmiyorlar. O yüzden de aynen yani Kürdistan devleti o bölgeye çok önem vermiyor. Bir siyaset olarak çok partiler var orada biliyorsun. O mesela bir parti bir bölgeye kazanıyor seçimde. Başka bir parti bu bölgeye kazanıyor. Ama Halepçe'de çok opozisyonlar var, oposizyon partiler var. O bölgeye kazanıyorlar. O yüzden devlet çok belki onun dolayı siyaset ilişki dolayı o kadar hizmet vermeye çalışmıyor.